Yulduz Altınay Valitov. Olmağız. Tamamız. Selamünaleyküm. Altınay Valitov. Parmağım yok ortansı, örülem to'lqayğansı. Sen istehilkin yılmay, min Valitov Altınay. Oyalıp yürü hele yüreğimde yana o't. Kıyğas kaşları irinderi balı hut. Yebek sesleri müleyim karaşı. Hini görüp yigitleri yoğalda başın. Baskan uğrununda oskun sesse. Gerek iken utun yara işley bizsen. Yenin irir kungilin şaşır. Aşak karahan pişirgen aşın. Hey him başkort kıdı. Kıyğas kaş irim kıdı. Kaydağına yürü hem de hin gene bulur gemde. Altınay Valitov, ben işitkeynik üstühün yaşayhıdık bürgende Baynazar avulunda. Va propiski, ısın şulayma. İyi, paprapiski şulay. Üyüm var üstüle. Kızını tuğan tibişken, dürüst mü? Kızım tozu iyi. İyi şu yangarak kana kere salgan hıdı. Yanarak. İyi. Короче, достар, на самом деле Алтынай Valitov... Айда, тормоз! Меня баши, какой тормоз, меня баши! Обрыв. Обрыв! Обрыв! Yak beni tutma. Bismillah. O karabul atқа кетеді, у меня баши. Инструктаж проходит. Я бы не доверял человеку, у которого пальца нет. Алтынай даже управлять умеет. Bunu бәләкей малай, курсы малайы. Өреті, ана қарал, өреті, несек қарал. Несі, я так 100 раз делал. Где тормоз сейнем баши? Біз ведь вообще по профессии, на самом деле, плотник, столер. Несек, артист болырға нейтіп кеттігер бұл вообще. Мені бәләкей шақтан сахнаға тартты. Мен 5 yaşımda бір тапқыр сахнаға сыққанмын. Бұғымыма ата-сәйімдер саңғат кішілері. Шуға көре атайымдың тіләгі бұхала, чтоб мен плотник болырға, но мен әсәйімдер яғына, саңғат яғына кеттім да бардым менде. Но оқып сықтым бұлай. Бармағымды жоғалттым. Рэп язам бетінде шоу. Рэперді өттіңде тұрғайным. Eminem, 50 Cent. Получается, достар, Алтынайды Eminem вдохновляет. Представляете мне? Eminem. Қызымның есімі Әмине. Мен аны Eminem деп аратам. Eminem хамақ бетінде. Короче, ол даже қыздына исім қошқан бағышлап Eminemға. Әмине. Шеткейм, что Алтынайдың болған конфликт с Элвином Греем. Болды Элвин Грейдің лейблі менен. Вилли деген артист менен мен Петухом обозвал их, потом алар меня наехали. Кого обозвал именно Петухом? Виллины. Короче, достар, представляете мне, Вилли Улгульнас Асаеваның ире. Шул Виллины Алтынай Valitov обозвал Петухом. Ку-ку, петушары. Мен үзем тырышып, үз көсім менен шунда уровеньға барып еткенім. Мені хедлайнер етіп қоя баштағандар концерттің адақтарына. Хедлайнер етіп основной крутой артисті қоялар. И шан шайтып қоя баштағанлар бетінде. Шан Элвин Грей Башқұртстанға келділер. И өстен был указ, то что Элвин Грейдің лейблінің артисттарын всех показывать крутыми, короче. И шунан Юлдаш хиттің мы, Юлдаш каналының индейлер концерты. И шунда мені финалға қойғанлар, хедлайнер етіп. И шунан концертқа келгенім, меня организатор етіп алтына, извини, пожалуйста, придется тебя подвинуть. Вот мына виллиларды хедлайнер етіп қойға құштылар тені, короче. И сықтылар да, и облажались. Мен сықтым да качну, весь халықты едім. И бұлар сықтылар да тігі. Ну, алардың өмәлді опыты ұқаттың жоқ не. Короче, оказывается, сықтылар да шынан о тебе зайда. кадрды қараным да, алар бетінде образдары, там, мыналы гривалар менен. Жа мен қайттым да, яним күйіп до такой степени обидно болды, то что, ну, қайдандыр по указке мені подвинули. И шынан, мен аларға тігі, мен яңа ғана баштаған тоже, яңа уровеньға көтәріліп барған кеше, менің связьдарым немелерім жоқ, немеште. Мен тоттым да историяға видео төшіріп қалдым. Вот Элвин Грейдің лейблінің тігі петухтары сықтыла, весь там мені подвинули. Обозвал артистов Элвина Грей петухами. Ну, потому что прическалары, мен өмәлді тігі образ деген немелерді аңылмайын. Меня шунда наехалила, извиняться етіп. Миша, извиняться етмәнем. Короче, достар, даже Элвин Грейдің артисттары угрожали Алтынай Valitovқа и хотели заставить его, чтобы он извинился. Алтынай Valitov испугался за свою жизнь и потом уже начал с собой брать охрану. Вот до чего дошло. Бір ел өткәс, уже бір Элвин Грейдің квартираһында Элвин Греймен күрешіп, пул берішіп, милиция етіп қойдық. Ишеттім, что яңырақ қана һин өзің Инстаграмда Элвин Грейдан күлген, аның прическаһынан опять-таки. Ысынма? Ысын. Бұл хайп просто обоюдный согласие мен іштемек. Халайым бұл, конечно, халайым. Короче, достар, представляете, мына артисттар несек хайпуютты на самом деле. Хүйлешелер. Шунан хүн бір-бірі менен конфликтовать етелер. Вот, достар, білме, хәгіт бәлеп қойған. Это сенсация года. И только Башкирский домохозяйканың передачасында бар шундай сенсациялар. Подписаться етуге ұнытпағын. Мына аста қалдырын ссылка. Сен қайда мені көрдің? Қайда мені көрдің? Ютубта? ТикТокта. ТикТокта мені. Представляете, мына менің юный фанаттар достар. ТикТокта мені көргендер. Сәлем айтайын менің подписчиктарға, давай. А как ее зовут?
Исеме? Исемің кім? Башкирская домохозяйка. Ой, молодец! Қарағын әлі. Маған енді бөрген башқұрттары. Веснушкалығына, хап-қарығына, матырғына қызыққай. Бөреген рахмет айтайын. Ой, молодец! Бұнда юльный блогер бар, достар. Біз бая көппен снимать деген өте. Ол біздің арттан ері өріп снимать деп өріні. Онау малай. Скажи, пожалуйста, сколько хин зарабатываешь? Ну, айына 300 000 тирасы қайында пока. Өсен. Это очень Примерно. очень хорошие деньги, достар. Это біләгір ведь енді Башқұртстанда артисттар не больно-то много зарабатывают. Ол татар эстрадасында артисттар нык көп зарабатывает. А башқұрттар очень маленькие деньги зарабатывают. Потому что олар, достар, олардың аудиториясы тек башқұрттар ғана. Мына хинің юк мұғың қиялың татар эстрадасына сығып, нығырақ популярность яулап, көбірек зарабатывать. Что, нету что ли такого желания? Уйдар буған болды, но мені ата-сәйімдер рухлы башқұрт еттіріп А при чем тут? При чем тут? Өзімде перешагивать меня ауыр нешләптір. И хочется, и колется, и бұл... Хәйбет неме түгіл, артист үсерге тейіш. Хәйбет неме түгіл, достар. Мына, между прочим, Элвин Грей бет енді, біләгір бет енді татар сала ерлай, башқұрт сала ерлай, рус сала ерлай. Хәдір көп артисттар шо ерлай баштанылар. Тут ничего страшного нету. Достар, Алтынай Валитов бет енді яңырақ женился. И он женился только тогда, когда оның кәләші уже была беременная. 2 тапқыр ғана көріштік, 2 тапқыр ғана. Ата-сәлме барып таныштым да, и сразу никак ход. Біз Бүтендер хамақ еріп те тұрмақ, между прочим. Достар, ғафуйтігі, это была недостоверная информация. Шунан, подожди, башқұрттада никах это туй. Шуға көрі мен никах өткәрдім да, біз все туй тип шуны ойдап шайтып ешенік. А шунан уже бала туғас, это закон алдында, хинен юридический нәмәлер келіп сағабетін. Шуға көрі, біз просто барып регистрироваться етік, и все. Үлмәф бай. Үлмәф бай? Есімі? Есімі. Ата қылықтау. Үлмәф бай. Алтынайдың семьясында весь есімдер қылық, между прочим. Ақ йондон, ақ егет, Үлмәф бай. Миләушәкәй киләлә тигәс, кайланы калкау шунанда, карайылы шулы ай-һайы гөлкәем. Ат юк қымыз бар. Эшләргә килдем. Рахмат. Мына күрдеңме, достар, бөргәндә кунактарды каршы алалар. Инде дә йырдайдар, шунан һуң һук кына кымыз алып бирәләр. Ой, Илсә кәштәргә керәм, юкмы? Калай тәмдегенә, может мен еще. Ат тапмады, қымыз тапты. Икесе ұштайды уже. Оказывается, бөргәндә кымызды закусывать итәләр икән. Кәсә кымызы, между прочим. Мына Алтынайның үзенең әсәһе үзенең кәзәләреннән эшләгән. Хатарнык тәмле кымыз. Алтынай Валитовның әсәһе беренче курайсы Башкортстанда. Представляете ме? Хатын-кыз беренче курайсы. Получается, башкұрт қыздары бұрын-бұрындан Курайда ойнаған болғандар. Представляете ме? И шунан почему-то ұнытқандар. Ердар тартып алғандар да қатындардан Курайды. Это не женское дело деп айткандар. Evet. Шулайырақ, Алтынай Валитовтың әсәһенең даже мынау фотографияһын эвәтәй Уфимская спичечная фабрика эвәтәй использовать иткән. Представляете, үзенең шырпаларына куйган ошо фотографияны. И реклама өчен нифига түләмәгәннәр. Буны бесплатно использовать иткәндәр ошо фотографияны. Бу мына Алтынай Валитовтың әсәһе яшь сакта курай мына. Прикиньте, так что Башкирская спичечная фабрика вакыты еткән, давай түләгә. Проценты мына. С каждой пачки. С каждой пачки должны уже. Алтынай, что-то сәстәреңде буя башлаган әле. С чего это вдруг началось-то? Сәс буял. Мен қара қашылы қара көзлі. Бір яннен егеттер еті бірлайдар өтіме шуға қараға сәсімді бұятып алайым деген әлінде аранжы болғандаған. Алдашыма, короче, Алтынай Валитов какой-то бір қызыл оранжеватый какой-то, рыжеватый бір түсті алған да. Мен вообще бүгін келгенім өте, вообще аптыраным, достар. Сәстерім бояп алған. Матыр болып көрінейін деп. Мен қарағайын деген. Бірінші микрофон, бір ғайла ансамбль төдіп, әсәйім әңгілем қостым, мен еріген сақта, 2012 жылда
Первый микрофон Был беренсе звезды башкирской эстрады Алтынай Валитова. Хатам умныйдан башлайды. Кто предложит больше? Потрепанный колонка. Самая первая колонка. Хатам 20 мыңдан башлайды. Кто предложит больше? Достар, біз хәзер эшләйбез рум-тур по дому Алтынай Валитова. Мына ошы өйдә достар Алтынай Валитов туып үскән. Атайым эшләйме айтып шемерләп, аны аттар коюп куйган. Бұл Болатмы, Толпаратмы, сол аттарын мына наличниктарны мен атайым эшлейш жок. Сенің атайың Ошо үйдүн кырышыгынын башынан колап түшүп мен аягымды хындадым. Менин беренсе микрофон деген хамак беренсе перелом, мен брейкдансер, акробат, танцор болгас менин ханмаган хиягым жок, но беренсе хындырдым ошо үйдүн кырышынан колап. Паркур деген неме келип сыккан. Эле кто помнит 2007 года 2007 жылдарда паркур менен шөгөлөнүп баштадык да үйдөн үй баштарына хикирип берип турган. Достар, оказывается, Алтынай Валитов бірінші паркурист Башкортостана. Аттар хүрәті тұра. Почему-то. Ат бит ең көслі хайван, ең тыныслы хайван, Выносливый. сабаплы. Соға ол үйге әгер асырап тұрса, үйге ол тыныслық келе, хаулық үйде олар. Әгәр дә һез өйгә илһәгән аттардың хүрәтләрен, то һез ат һымак гомер буе эшләсәк һәм ат һымак хауласак. Вот шуны аңлата аттардың хүрәтләре. Фортепиано неме ул? Или пианино неме дип аталар? Фортепиано. Фортепиано? Бұл һинең фортепиано. Миники туу әсәйемдеке болган өләсәйләрдә отырган комартка тиеп әйтә. Һин үләсәң нимәкә пианист калган шул? Бер дә биш музыкант. Короче, достар, Алтынай Валитовтың өләсәһе булган пианистка. Олатайым бейсейни, олатайым Кореяла барып бейіп кайткан түрлү шул. Ул атаһы даже Кореяла биюси булып эшләгән Алтынай Валитовты. Представляете, белмәгез, белеп куйган. Это офигеть, просто сенсация. Очень уникальная семья. Музыкальные акробаты. Представляете, где вы еще увидите музыкальных акробатов? Атайым ашайды хүрәттәп төшөп тигеле үйгө. Короче, и еще Алтынай Валитовтың атаһы художник. Ул кайда бер нәмә күрә, тотала хүрәт төшерә башлый. Достар, иңгәстә, вы представляете, бунда все стены покрашены. Представляете, мына Алтынай Валитовтың атаһы вид шай рисовать-та. Почему шулай бер нәмә күрһәгез рисовать-тырга булып китә? Ну, мен природадан да ясарга яратам соға. Природа белән яратам, кайындакта ясайды. Үйге ингәстә бар, осай бар, приятный якта. Ара исма кукиде, апактак, не туатакта түгел. Соға Бұл уже абой. Атайым эшләгән. Хәзер достар, хәзер кухняны. Һаманда тора не есть. Мына мен вообще не истәләр атам. Әйдә газ бармы? Газ юк. Газ юк? Газ да юк, аттай калды. Анда сильная любовь к природе. Мына даже штораларда, карагыз, мына штораларда даже агастан. Күрәгезме? Мына даже такие шторы. Стены везде разукрашены. Акъемдык? Представляете, достар, нәмәндәй матур исем. Вообще, Валитовтарның гаиләһендә исемдәр нык матур. Мына ак йондыз. Прикиньте, мына аппак кына, мына даже аның кожаһы аппак кына, аристократичный кожа какой-то. Еще костюм бар, ак егет. Вообще ул охшамаган теге башкорттарга. Күрәгезме, нәмәдәй кожа, фарфоровый кукла. Ак йондыз ничек кияүгә һәм сакмалган. Итәле. Иртәрәк. Атайдың да һиңә исә. Егерме яшь атакта уже. Театрда эшләйм, гример булып. Гример постижер, шунда прическалар, мәкәй. Ак йондызның атаһы стеналарда рисовать-та, ак йондыз кешенең битендә рисовать-та, достар. Үйдә вис атай эшләп үткән. Мына кылык нова, потайная комната, вход в Нарнию. Шкаф битендә, шкафта асаңда. Атай сен комната. Молодец, вот прикольно. Мне куда шкаф тройка дигән, достар. Бұл, оказывается, вход в комнату. Ух ты, вообще мне так нравится это теге. Немәдәй мебель тидер әле ул, Ринат? Handmade. Handmade? Ул ниме ул? Handmade. Шат аталамы? Handmade мебель, представляй. Или алданыңмы һин мине инан барсы кастикта белә. Слышаймы? Handmade тидер типа. Hand руками на это сделано. Handmade. Везде Алтынай Валитовтарның өйләрендә handmade мебель. Представляете ме? Мына даже кровать уйкылмаштыра. Карагы достар, нәмәндәй өстәл. Бындай өстәлдәр достар, между прочим, этой ныкыйват торалар. Хагындыра атай, баласа хагындыра туган йорт. Йылы усак хагындыра һинең есең, һинең косак. Күккә осам, тагын осам. Мына немендәй
матур көгі, тоже Үлмәтбай ағай өзінің қолыма эшләгән үй алып қойған башқұрт сәйсә. Һез беләһегез бит инде Алтынай Валитовтың бар йөрі башқұрт сәйсә. Караватта мен юкта үстем. Обычно старшийлар аста ята бит инде, армиялар аша бит инде. Младшийлар өскә баралар. Бундай йоклаганның кустыгы ак егет. Алтынай бунда йоклаган, мына двухъярусный кровать. Узнаем, каково быть Алтынай Валитова. Вообще удобный, кстати. Менің аяққа самый раз. Только что ты менің аяқта. Сенің рост көп ма? Метр 67. Вес? 67 тоже. О чем мечтал? Солнце, море, песок, там, сетилдерге йөрүгө, потом сетилдерге йөрүнүм, сетилдерде яшәнем. Весь ошондагы тора тургайны һәр акет убрал, короче. Шунда турган картинкалар весь исполняться этеп өткәйни, кстати. Сенсация, новость. Оказывается, буряндар европейный народ. Әсен, элегиліктен келген иследенлер бойынша, башқұрттар элек көп көрлі болған. Кара баш болгонда белем. Или хинем баккалып. Көнүн бер туктамай башкұрт сәйсә. Сәйстем бүгүн әлбетте сәйстем тисе. Башкұрт сәйсә яры мен сетилде эшләгәндә. Без Төркиядә эшләгәндә без бөтен дөньянан 700 артист йыелган командалар. Мен ашар утырган һәм сәйсәм бит инде. Миңа бөтәһе аптырай торган. Как ты так вот постоянно чай пьешь дип. Кайттым да башкұрт сәйсә дип аткайным. Шул. Хайпаным. Көнүн бер туктамай башкұрт сәйсә. Сәйстем бүгүн әлбетте сәйстем тисе. Канюгелә бит кирәк бергә шу кәрәк. Сәйсмәгән башкұрт бармы? Ятыртып күрһәт. Мәтрүшкәне генә халып бесәндән арып. Сәйсергә утырганда дөньяң торган арып. Я оялып торма дустым, торма кызарып. Сәйсергә әйдә утыр, ашап утыр барын. Сәйсә әсәй атай да бисәйдә әйсә кайда бисәй. Көне буе кайда булдым тегеңме кисә. Дустар менән йыелышып, кыздар менән шашып. Таңга тикле сәйсәлек эседе ташып. Авырта икән башың, тамакка үтмә яшың, йыерып ятма кашың. Минем яныма ашык, һиңә кәрәкмәс ашык. Тотып кил миңа кәсә, иртәнсәктән кичкәсә. Көне төне сәйсәм, сәй, мин сәйсәм. Сәй, һин сәйсәм. Сәй, ул сәйсә. Башкұрт сәйсә, башкұрт сәйсә. Сәй, мин сәйсәм. Әсәй, кстати, урманга, я етә урмандан сыкмай. Бөрән яктарында, кстати, күртмәле үсә. Күртмәле черника. Шул күртмәле я турган. Без бәләкәй сактан алып бүрне ырлатып, вот. Шуннан күртмәлегә әсәй үзе генә сыгала китә урманга куркмай. Сыгып киткәндә күртмәле йый утырганда, күртмәлене аю ярата тоже. Аю хыпыр башай. Хан хәтеп күртмәле йый утырам те, онты белеп китеп те. Шан аю да онты белеп китеп аша утыргандыр инде. Хан башымды күтәреп карасам 2 метрда гына аю утыра те. Ул да миңа күтәреп каралды те. Аша бер карашып тордык та те. 2 метрда гына ашай. Теге тау битендә бит инде күртмәле. Тауга карай аю хыпыртты те, әсә шаккатып калды. Әсәдән куркып каскан аю, короче. Короче, достар, Алтынай Валитовтың әсәһе до такой степени суровый башкұрт кызы өтә, что даже аюлар менән бергәләшеп күртмәле аша бирә икән. Нишәп улыгызга кыздар исеме кушсагыз, Алтынай дип. Алтынай кыздар исеме түгел. Ул мәлдә Алтынай туганда вообще Алтынай дигән исем дә юк ине. Казахстанда гына бар ине, Казахстан безгә катылмай бит инде, как всегда. Казахстанда гына бар ине, сан. Как всегда. Ул мен үзенең исеме үземә охшамай торган, Үлмәтбай, теге бай охшамай инде. Нимештә? Шундый матур исем. Сенән Алтынбай дип кушайык микән? Ул Акбай, әллә кемдер, әллә нимә. Даже шут Алтынай Атбай булып даже Акбай. Сөйләшкәне алтын калган дип әйтәм. Әйдә калган снап алтын. Что-то не то хамаксан. Ярып китәләр тәлектә алтын тәлектә куйды. Байында кушмак, һиндә кушмак. Есе алтын булып китте. Ана алтын айтып кайны бер нисә кайны. Кемдәндер ишетеп калдык бит алтын айтган. Әбәт кызгысы кушкандар. Әйтә бер Америка май беренче булды. Алтын бу һәнәдә. Миңнур иресме дигән кадислем бар. Маһинурда кадислем күп бит нормакта. Әйтә. Алтын китәләр бар. Алтын паядарлыкта. Ишәт алтын булды айтты. Байһыз дигән. Хәзер версия Алтыная. Ысынлап, Алтынай исеме башкорттарда таралмаган булган, белмәгәндер. Вообще ул вакытта Алтынай туганда Алтынай дигән исем Башкортстанга килмәгән булган. Все нормально ине. Бер 96 елдар тирәһендә Сәңгелдәк була торган иде. Элек БТВ дигән канал була торган. Алтынай Ибраһимова дигән кызыкка килеп сыкты. Алтынай Ибраһимова, менә һинең аркаңда әбәтәй. Хәзер Алтынай Валитов страдает. Потому что после тебя все начали думать, что һин сол
кыздар Эй, исеме. шунан- А на самом деле изначально у болгон малайдар исеме Алтынай. Шунан биз Башкортостан буйлап поголовно кыздарына Алтынай деп куша Ае, баштаган. вот сенин аркаңда Ибрахимова. Эй, яним көйдө биринчиден мени кызыкайтып үсеклей баштадылар. Ае. Экинчиден биз Алтынайдар киттилер барды кыздар Короче, исине. сенин аркаңда Алтынай Ибрахимова, Алтынай Валитовду гнобить иткендер балакай сагында. И күлгендер анан шу кыздар исеме кушкандар агачып, кыз деп күлгендер. Ул баша хапар болгон иш итпе ул вакытта. Казактарда Алтынай кыздар исимен да. Ае, Но хел кадактар неме сумасаши столянда. Немесе егет исемдерин кыздарга кушуп иткенигиз вообще. Биз бутаны түргенбиз вообще. ойлап карасаң, Айнур казактарда тоже кыздар исеме. Ошо Айназ тоже кыздар Мен исеме. баламут деп атаган да кадактар. Вообще. Хер бирага ведь энде события куштау болду ведь энде. И шу события куштаудан соң Алтынай Валитовдун көп проблемалары келип чыкты. Концерттарын ограничили. Шул эсен слух. Алтынай белде банда биз басып ала баштадылар, уже спецтехника ине баштады, ярдам этер информацион деп. Мен шу беречилерден болуп видео түшүрүп алып, информацияны поддержать иттим. И һәм серле бир мелде ала башланып, теге эвхед калманы шу вакыйгалардан соң менин бүтүн жерде бүтүн выступленияларымды мени как только афишага куялар, афишага куйсалар, 2 күнүнө шылтыратылар да Алтынай, извини, берге сказали ине убрать. И вот шунан сразу же все концерты Алтынай отменили. Прикиньте, мана, это же вообще, я считаю, это, конечно, очень плохо. Остался без средств к существованию. Представляете, одно время Алтынай на самом деле вообще аксагы юрюйнү. Кишерден даже долг каграйн, даже менен долг каграйн, между прочим. Как ты это пережил? Бер жактан икмектин кусогун кырттылар, но экинчи жактан Инстаграмда теге популярность артты, шул куштоо событияларынан соң Инстаграмда реклама немекей шул ярдам этти. Почему артисттер бизге ярдам этмейдер? Шунда не поддерживать, бунда не поддерживать деп айталар. Артисттер достар на самом деле куркалар, потому что у них сразу же возникают проблемы. Их сразу же отрезают от концертов. Они живут печеньде этим. Алтынай гана куркмай. А Алтынай, куркмай мына куштауды поддержал. Настоящий бюрген яугиры, короче. Зайнидин ерда бит яугир. Вот хени турган, наверное, ярдагандыр Зайнидин, да бит. Громко звучит. Келдик бюргендин яштар хаван тоюна. Алтынай Валитов бүгүн бунда выступать. Яш кыздардын жүрөктөрүн убивать этүүсү Янлира. Аны кыздар вообще капец яраталар. Янлира, каково быть любимчиком всех женщин? Очень приятно А? и очень бодрит. А почему до сих пор келе алмайсың? Потому что сулар ярата, суга да келе салмайм. Короче, достар, Янлираның кыздарыны еще топ ловилас, кыздар. Шуның өсөн вообще якын кимегенага. Ул еще, между прочим, хаман нәсемен яшей. Хаман да. И из-за этого ул не женится, походу дела. Слышалаймы, һин хаман нәсемен яшейме? Мен әсей менен кайберде бергеле болуп, уфала болганда, стелле болганда мен бүрдүмдө жашап алам. Сулай херепсиле берейм. Сибелерге. Рәгәт аппаратура алып кигәннәр, мына агай утыра. Аллага. Һәм кем диджей мәллә? Диджей Альфир. Мына сидит за аппаратурой. Один день со звездой типа рубрика эшлей, а со звездой деганы onun туралы она про себя, короче говорит. Типа мы с ней один день со звездой. Достар беләнме? Көнләште. Ул кичтеле аны никто не заметил, алма бирдә фото düşмәде. Әле киенеп утырдым просто. Ай, без килгәнебез бөтен фото düşте. Шуңа көнләшеп шайтыр әйтә достар. Бында карттар гына ялган пропаганда. Алар менен арагандар бит. Мен бит бала болдук. Минем өчен Янлира специально достар. Минем өчен йырланы ошо жерде представление. Мына ошо сәхнәне специально тоже минем өчен чыгында. И минем өчен йырланы специально минем өчен. Allah'ım bu demeyim bana demediler. Gire yala yerleşken bir bulu. Банда поход дела был жирмәле йыйылгандар самый теге варианттың теге элитаһы. А бүрендә башы кымыз эшләр что ли? Именно. Оказывается, достар даже бүрендә лә кымыз эшләр. Мен почему-то уйлаган, что бүрендә теге кылган юк дип. Обычно кылган булган ердә генә һәйбәт кымыз савый. Мана нимеште? Кылгандыгы түгел. Айма, не дей. Бер жерде хикерте башлай, эсәң. Бер стакандан Ого. Нык градусы достар, между прочим, градусы ару гына буның. Миңа охшап калды, можно еще сырга.
Bunday bir-iki bakaldan hoň уже ýyrday başlaýyn dostlar. O tämde aýkymydy, başy tämde. Әлі алтай қыз, әлі әбелденіп келгендердір. Алтынай утранда хуйдерін ұныққандығын, представляете ма? Оят, такая пауза образовалась, 20-минутная. Алтынай, неме, хуйдерін ұнықтың ма? Yok, manam küsürmegender bit, muzыkanla küsürme oturalar. Hadi dostlar, Altınay Valitov o'zining yerining ko'zlarini yatlay turgansiz hadi. А то виски тендер, мен выступать etmeyim так. Yok. Короче, достар, бында возник конфликт между ведущей и Алтынай Валитовым. Ул усикле куйды был әйткән. Ысынын әйткән, что Алтынай холкы юк, оказывается. Бөрьәндәр күрәһегезме, как отзывается об Алтынай, что холкы юк. Яна хуйдан оныткан, көтүп торыгыз дип зрительләргә менә ведущий кылка әйткән. Бул үпкәләрне хәзер кайтып киткән чашланы. Дурак что ли? Провокатор. Вопрос от телезрителей. Сколько вам платят артисты за то, чтобы попасть в ваш выпуск? Bir чин акса артистлардан алмайым. Ул выпусктарысын. Наоборот, достар, мен үземдин кесемден акса сыгарып алам. Бензинга акса китә. Кстати, Ринал үзеңде күрһәндәр кем ул выпусктары төшерә? Вот самый лучший мой оператор и монтажер, который все выпуски со звездой төшерде. Мына Бөрьәнгә безгә бензинга күпме китте, Ринал? Туда и обратно. 4. Мына 4000 безнең китте юлга. Амортизация 1000. Что за амортизацияның башы белән? Ты дороги видел? Иди нафиг, амортизатор уже ана утырабыз белән. Перекус ханаяк тегеләй былай. Ну пускай бу 5000, без әзә шайбыз бит инде. Короче, плюс Риналдың услуга и сразу 50 тысяч кайдана. Выпусктар бер где-то 20 меңгә бар баса. 20 меңгә. Мин үземнең кесәмдән шул 20 меңде сыгарып түләйм вис расходтарды и мына ошо выпусктарды төшерәм. Кемдер хочет со мной снять рубрику «Один день со звездой», артистлерды хочу. Артистлер, к вам обращаюсь. Хотя бы меня бензин хакын түләгедәл, пожалуйста. И мои услуги. И услуги оператора. И без любой артисты барып төшерәбез. Хәзер Алтынай Валитов безгә һөйләй үзенең беренче мөхәббәте турында. Садикта 2 кәләшем булган. Шунан кайтып әсәйемдәргә минең 2 кәләшем бар дип һөйләп йөргәнмен. Шунан икеһе белән косакташып, утырып, ашап, сәйсеп йөргәнмен. Интеге настоящий башкортлар гына 2 бисе алган. Шуларды табырга әйтәм. Алтынай Валитов баягы бер концертта кайтып барганда һөйдәне история. Что он был влюблен в свою одноклассницу, за ней бегал очень сильно, она его отшивала, и он вообще страдал от этой любви очень сильно. И потом, менә әле концерт куйып кисекте бит инде Хабан туйда. Юлайтен шул кызы кай антайны ти. Хәзер Алтынай дип кычкырып, сәпәкәй хугып тора ти. Вот ти, смотри, я теперь звезда. А һин ана йөрәйһең ти. Шулай тине. Вообще такое не было. Шулай булды. Ты переборщила, үземдән кушып һөйләдем. Сын дуслар шулай булды. Бында биш бармак бишергә уйланык. Яшь ит, теге башмак ите инде. Бөрьәндәр ашты, биш бармакты тыштагына акасы бишерәләр. И мына сәйде тоже тыштагына кайнаталар. Мында сәй кайнап утыра. Просто перчатка топлай апай. Бит инде бергәндә урманда яшәй, и офай кигән энергиянан питаться итеп, мына хикерәндәй башлайм. Мин мына шат хикерәм мына. Бөрьәннең саф һаваһын гулап, энергияһын алып, Бөрьәннең үләннәреннән сәй сәгәт, мына Алтынай Валитов хымак паркурщик һәм йырсы буласак. Алтынай Валитовтың бит бер бармагы юк. Он потерял этот бармак мына ошо инструментта. Ул профессиональный столер, представляете, плотник. Үткәреп тордым да нимәгәлер капы отвлекся, бармагым дзым китеп калды. Мына тыякка сыгылышты, короче. Үй ягына. Мына ошо ишектән Короче, достар, Алтынай Валитов ошо инструмент менән халатным образом работать итеп торган дәвәтә. Ошо дзым дип бер бармагы киткән дәвәтә. И уның бармагы осып бит прямо өйгә барып шап төкелгән. Төкелмәгән, силәмгә барып яттылар. Силәмгә астылар. Шунан мин алыс аса дип карап торып калдым. Бармак һин кайда? Инде бармагым юк, бармагымды эзләйм. Тапманым, короче. Шунан мин карап көлүп өрүндүм да шан кустым, мунсала. Кара, достар, ул уялмай сәһәргә әлләмәдә бер нәмә күрһәтә күрдегезме? Көлүп торам бит инде бармагым юк. Иттер күрүнүп тора. Шан кустым гүлдүлөм айтып күлгә кайып исе китеп тора. Но кызык булды булай. Любой нәмәнән плюсларын ыңгаяктан табар керек. Мәсәлән, мин бармактарда дробные числа могу показывать. Мына 1,5, 2,5, 3,5. Удобно. Ошо это фокус. Тиһәм Ул безгә факт күрһәтә вообще. Балалар тиге Ул нифига не фокус, ул факт безгә күрһәтә. Факт күрһәтә. Мына.
Бармағым деді алды. Атайдықы мына атайдың бармағы қара. Тоже УДС-қа электрді. Короче, достар, Столик плотниктардың бітірген солай. столик плотник, валитовтар, техника безопасности вообще нифига не соблюдать етмегендер. Шуның арқасында біз бармақтары қырқышып өткендер. Бармағымдың осын тапманы, ізденік тапманы. Бармағымды іздейм, жди меня. Кемдер бармағымды көрген, ошо ссылка аша хабар етегізден. Ерім бар, кстати, бармағым йоқұртансы, үрілем тұңқайғансы, сәй істі хілкін елмай, мен Валитов Алтынай. Едегі атайдың мастерскойна. Өзінің мебелдарын, өзінің нәмәрін ішлей. Ошы үйді туып үстік, шынан бұл үйді пажар болды. Пажар болғанды мен қатырлайым, мен қостым ақкегітті алып сығып кеткенмен енді шо пажарда. Мен әдіргеті 5-6 яш болған мекен. Мына яңғына ішләнем, менің үшін специально Турғай. Турғайдың күтіне өрірге керек походу. Эй, бұл неме бірде тауыстық бәді алдақсы білер. Неме о бұл? Іштәлі бітмі, хей шуда. Короче, достар, һез беләгезме, что бөрьәндә тә 5 бармак сәмсем икенче төрдә пешерәләр. Мына карагыз, бында кадак калмаһы, уже өрү, дүрткел халмалар. Картофты отдельно пешерәләр. Шуннан худур мына ошо нейхаллар, морковь, кишер була инде. Дур китаптар мен ит, и ошай хуган. Ә бездә белдә бит инде ошай шап тиге тазыкма утырталар да бит инде. Хурпа хыла бар, я шайһың. Bizde de hurpa var. Әйме. Yana sen. İren götüzüp gidelim, İren daha say. Eleme, Albert'in ayağına hürteleme aşağıyamda. Ay, yaldarsına qara. Hurpa ne beler? Ab gelin. Bürende oşaytı başladılar. Totalar da ne oşaytı? Kul mına. Şap yoşalar. Макать надо, что ли? Ну, он макать. Еще макать надо, тебе, кстати, бульон там ты. Показать на бешбармак. Он что ли? Бешбармакты қолма ашалар, но мен ашаһам бешбармак болмай, 4,5 бармак булайын. Olmaz bana gazel kötü bunu gazel. Vallahi ey olsa. Karam. Gazel mi aşağı şuna aşağıdan Aldık dostlar bana termosta sey. Şundan ne пирожкилер aldık пирогтар и кити пора open air'ga. Какой красивый месте вообще. Бөрьәндең центры урынлашкан достар. Һез карагыз, прямо ис китмәле урында урынлашкан. Мен Бөрьәнгә килгән һайын бит уйдайм, блин, ошонда яшәргә кирәк иде. Аягымны һындырып атканча. Короче, мына Бөрьәндең артистлары достар, ошайтып через всякие заборы перелазить итеп йөрүдә. Достар, без забыли микрофон. Микрофонды берге яшергәндер әле, уйга алып хатырга. Алтынай Валитов елда Бөрьәндә үзенең туган районында үткәрә ошондай концерт дискотекалар. Open Air. Мына достар, артистлар Open Air'да ошондай шәйнектән сәләр сей, күрәгезме? Беде башкорттар дәртле халык бит яппай мать. Если даже плохо все барыбер будем танцевать. Шулай йөр бармы? Если даже плохо все барыбер будем танцевать. Это кто, ты написал, что ли? Нет. Как нет? Это Майкл Джексон же. Ой, блин, парали, ештердімінде йырдар достар. И был, между прочим, Азамат Темировтың малайы. Ссылка нафта қалдырам, ушында басып гнобить тігін ана. Короче, достар, мына ақ юндыз бечінде, бір туған хіңлігі Алтынайдың. Юл яши Алтынайман. Ишуның арқанда келуге сығылмай. Брат не разрешает. Так что, мына достар. Алтынайдың балаһын қарай. Ай, бір нянечка етіп алғандар да өдені хитрушкалар. Так что, достар, мына ақ юндыздың ссылка нафта қалдырдың. Кемге оқшай мына аппақ, көк көзле башқұрт қызы. Ішлей театрда ядығы кеуге береді. Только смотрите у меня. Ай, блин, ана шуның арқанда кеуге сығылмай дейінді. Смотрите у меня. Тепкіне еріме батырғына айтты. О, бля, или иначе Алтынай с вами разберется, бля. Сағат ұндан кетіріп қойыңыз, чтобы. Что ты сказал там? Мен дүрфігін әйткенде child free, это деге свобода от детей балалардан. Короче, достар, оказывается, я Лера какой-то child free. Прикиньте, свобода от детей. Это что такое, я не поняла вообще. Эй, что это такое вообще child free? Ну, өзің өсін яшайын. Балалар өсін түгел, көбінсе. Короче, достар, представляете, оказывается, Ян Лира яшай өзі өсін. Біз бит поляктар, біз бит европейский яқтар, біз солай привыкли. Біз
Не очень Меня по-людски. ваши хадр, меня вообще. Короче, доктор, если вы хотите загнобить, я аннулирую, она тоже автосуд заходит. Кімдер білмей біліп қойылған, Алтынай Валитов заикаться айтты. И, между прочим, я что заметила, доктор, когда ол әдіркіні переборщиц қымығын, оның заикание бітті. Мен камераға түшірген әлі зайкат еттім жоқ. Мен сахнаға шыққанда зайкат еттім жоқ. Мен именно шундай кіші, мен сахнада яшайым, Инстаграмда аккаунттарда яшайым. А былай спокойно жүргенде мен қайырға сөйлесе алмаймын зайкат еттім. Сахна әргәсінде жүргенде вообще заикаться етпей. Ну как, ну үйге қатып расслабиться айтты. Кәмілі болды. Мына қарағыз әдіркі секретарь Алтынай Валитов. Ушай ұрғи, разминнан зайта ұшайды. Сколько у тебя переломов было? Перелом, 2 раза перелом, челюсть перелом, вывих. Обалдеть. Короче, как настоящий каскадер, представляете, ма? Опасный неме, между прочим, мен бір туан достым, аптегет, ауыр Печальная түрмешілер, очень история. мойнын хандырып, аны парализовать етіп, ол полностью парализованный ятып, аяғына торғы басты, но уже трюктар істей алмаймын. Короче, доктор, еще, знаете, хочу заметить, да, Алтынай Валитов вообще такой молодец, о своей семье всегда беспокоится в этой. Егер, когда получил травму, Алтынай Валитов 1 ел выхаживал своего брата. Хочу тоже сделать сюрприз бурьяндерге. Осы костюмды киюгеле, сахнaya сыгыргана, и уже в конце, чтобы люди увидели, что в панде-то настоящая панда, Милюша. А аккуратно, осы костюм киелер, и шунан надувать етелер, представляете, Аня? Удина, Аня, мына вентилятор тұра, мына. Блин, на что я подписалась, доктор, и на башым, я согласилась, мына костюм падала, сыгырға, блин, сахнеге. Ну, если я упаду, я не знаю, что будет. Куда руки сувают? Руки есть специально. Ты где? Что там страшно? Вообще капец страшно. Сейчас. Ты здесь? Потанцуй на одной ноге, на второй. Что скажешь? А как я отсюда выйду, блин? Выйдем, сейчас мы поможем, мы же рядом будем. Конечно. Вообще выглядит офигенно. Как в гробу, доктор, на самом деле. Вообще очень страшно. Bayынан берлі, әдің кәйфіңізді көрет, бейбіребет енді. Пришло время комедияның көрсәттерге. Давай туда. Панда! Yer asmaydır. Baydersin, beydirenme. Röpçün. Рубрика «Один день со звездой» бітті. Дина, бітті. Ура, наконец-то! Қайтаңыз мүмкін жоқ ма? Қайтаңыз келе. Рахмат. Бұдыңа рахмат дегеніңіздің жайды бөдік башқұрт әртістерін бөдік поддерживать өргенсін дур үлішіндері дур вклад ішлей бөдік башқұрт тілін үстеруге һәм бөдік культураны үстеруге әсін